M baadiŋ Kambiya dunkeelu. Biriŋ Karton fo Koyina, bankoo kaŋ ka taa fo bankoo ye bantala. Ali wuli de, kumasiŋ kiliŋo le ye n na bundaalu konkoŋ. Bonotoo kumoolu ye n na bundaalu konkoŋ. N kolekoo kolekoo kumoolu ye bundaalu konkoŋ. Yaaraŋ kolekoo kolekoo kuma, n kookoo kuma, ɲiŋ te kuma koyiriŋ ti. Nte ŋa a miira le ko wulu kundaa niŋ i ko wuloo, wuloo ali ye miŋ daa, deema deema wuloo miŋ na seeliŋ fula ɲiŋolu mu, aniŋ wulu sinnaanoo. Bari a maŋ daŋ wo doroŋ to de, hadamadiŋo wuloolu ye n na bankoolu dubeŋ. Wuloo n faa talabasiɲolu. Wuloo BBC-lu, wuloolu Focus in Africa. Wuloo bumbuŋ juwaanoolu, a bee be hadamadiŋ wulu kundaa na ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Jee, i ko Amerika mansakundaa le wulita, i niŋ Kambiya mansakundaa ye kalaa ɲika, i ye a laa kayiti koyoo kaŋ, i ye a siiɲee ko Kambiya dunkeelu miŋ be Amerika bankoo kaŋ, i be i bee muruŋ na la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I maŋ daŋ wo doroŋ to de, i ko ntolu la ministry miŋ mu Foreign Affairs ti, wolu la ɲaatonkoo Lawyer Ousainou Darboe, i ko wo le niŋ Amerika mansakundaa benta kaŋ na ko i be dolaaroo miliyoŋ 14, i be wo le kii la naŋ, i ye a dii a la, ɲiŋ kamma la ko i be Gambia dunkeelu miŋ be Amerika ka i bayi naŋ ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka a dundi i la kuwo kamma. A maŋ daŋ wo doroŋ to de, i ko Lawyer Ousainou Darboe kiliŋo le naata wo koparoo muta a ye a laa a kaŋ, a ye a ke kuŋ kiliŋ nafaa ti. Hey! Niŋ kumasiŋ kiliŋo ye i kontoŋ, niŋ i mu hakkilimaa ti, a fo a ye tambi i ɲaato. N kolekoo kolekoo kuma, n kookoo kuma, ɲiŋ bee te kuma koyiriŋ ti. Bari m be ali yaamari la de. Moo mandinka ɲiŋ kumoo ŋunuŋunu duniyaa karoo bee la, i sulawuleŋ ka taa to mooyaata. Ka taa dundiŋo ye sumaŋ sulawuleŋo la luŋo miŋ na, wo luŋo le sutoo kono ka kandaa ate fee. A la fintoo banta foɲota, a la wulukeelu be ɲuŋ na le, naata ka taa fele a nambara. Niŋ wulukeelu dasata i la, i foota i la, dindiŋolu se i prépare suu koomoo to. Niŋ i duŋ mu foroo ti, ate wati la. Niŋ i bee ye daajiyo fayi i kaŋ, wallahi i be sinaŋ na. Pataki! Pataki! Ko kufansaŋo ye moo miŋ maa. Ye! Minnu bee ka ɲiŋ bonotoo kuwolu ŋunuŋunu, ɲiŋ social media to, ɲiŋ media house bonotoo medialu, ɲiŋ Facebook minnu ŋa a loŋ ko n kiɲa banta bo le la, m be ali yaamari la. Moo wo moo ka ɲiŋ ŋunuŋunu, i ka ɲiŋ kaŋo laa UDP la ɲaatonkoo kaŋ. I ye kuu kende wo kuu kende loŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, a maarii ate ye i saabaa jee le. Je, niŋ soose foloo daroo to, wo ye duuroo miŋ baŋ. Ali ŋa sulawuleŋ ka taa to mooyaa tu jee. I ye a loŋ kara a fo le ko Kambiya, ntelu bika harijee kata danfoo la. N nene maŋ taa World Cup, n na manaŋ taa African Cup of Nations. Ɲiŋ ɲoo sey siifaa to, Ala mee ke ntolu ye wo to, tournament dantaŋ ne bi jee. Niŋ FIFA buloo filita i daama, i ye droit dii banku wo banku la ka ɲiŋ tournamentoo host. Wallahi, Kambiya niŋ team wo team benta, m be i siyo tee la. Wo loŋ tournament jamaa ti. Haasidiyaa tournamentoo kiliŋ, faasikiyaa tournamentoo fula, naafikiyaa tournamentoo saba, wulu bumbuŋ juwaana mooyaa tournamentoo naani, aniŋ dankatoo mooyaa tournamentoo luulu. Baawo niŋ i ye a moyi dankatoo moo, n na mandinka laato ŋa a fasari ɲaadii le. Hadamadiŋo miŋ buloo filita a daama, a maŋ a fo kumoo loŋ, a maŋ a ke kuwo loŋ. Dankatoo mooyaa, n ko i ye kuu fula be dendiŋo dammaa la. Ke kuu lombaliyaa aniŋ fo kuma kantabaliyaa. Ŋa moolu je bankuŋ kaŋ ne minnu maŋ fo kumoo loŋ. Ŋa moolu je bankuŋ kaŋ jaŋ ne minnu maŋ ke kuwo loŋ. Bari ke kuu lombaloo fanaŋ ye ke ɲaa wo ɲaa, a ɲanta i fisa la kendoo ti ne, fo kuma kantabaloo ti. Ali ŋa n fo kumoolu kanta, ali ŋa haasidiyaalu bula, ali ŋa faasikiyaalu bula, ali ŋa naafikiyaalu bula. Hee! N kiɲa banta bo la wuloo la, hadamadiŋo wuloo, n kiɲa banta bo la a la. Ye, muŋ kuu mu ɲiŋ ti? Niŋ i be kumoo fo la, a kata kumoo ye koyi i ma. Ye, i ko demokarasi, moolu ye a ke taraŋ fambula mooyaa sii ti. Hey! Hani i ye i la wulu kewo miŋ kuluu sooneeyaa la, ite miŋ faŋo mu a maarii ti, i be looriŋ a la baluwo niŋ a la kuwolu toomaa bee la, niŋ luŋ wo luŋ i ye sulawuloŋo bambu waraŋ i ye a capi i tambita a la, wallahi wo luŋo la a be hawu la. Ali ŋa fata katantu mooyaa la. A maŋ kunna ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Muŋ kuu mu ɲiŋ ti? Yaara wo yaara, faniyaa mooloo diyaata, a siyo maŋ jamfa. Ɲaadii la, American musoo miŋ be sabatiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, America bee tooyaa la, America niŋ a la waroo. Nasaaraalu ka a fo miŋ ye ko i la representative miŋ mu i la ambassador ti. Wo le faŋo wulita ka ɲiŋ kumoo lankenemayandi, ka a seneyandi, ka a bondi ɲalamaalu niŋ finkinteelu ye lankenemaa to, ka a tandi i la ko ɲiŋ kumoo miŋ be ka ŋunuŋunu, a be bonotoo kuma, bonotoo mooyaa duŋ, i ye a je daa wo daa fulaŋ ɲiniŋ. A ko America nene maŋ naa loo doo to i niŋ Gambia mansakundaa ye ɲiŋ kuwo signé. Ali ŋa n daajikoolu faliŋ, bankoo dooyaata wo yeŋ ne. Firiŋo niŋ yiriwaa niŋ konna bankoo ye fanu. Ali ŋa haasidiyaalu niŋ faasikiyaalu, ali ŋa i tu jee. Nte kijabanta bo la Gambia le. Facebook, n kijabanta bo la a la. WhatsApp, n kijabanta bo la a la. Skype, n kijabanta bo la a la. Nasaaraalu ye ɲiŋ fintindi dahaa le kamma, bari ntolu ŋa ɲiŋ fee naŋ muŋ ne la, a ye ntelu nafaa muŋ ne la, ka ɲoo haasidiyaa, ka ɲoo faasikiyaa, ka wuludiŋ jekediŋyaa laa ɲoo kaŋ? Feŋo fele miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, ali ŋa a bula. Ye, moo danta ye wuli bankoo kara doo la, i ko i ye ɲimiri kaŋo le wara kendoolu tuuru kaŋo to. Moo danta ye wuli bankoo fannaa doo la, i ko i ye salijii muta jiyo ye siyaamoolu kuu jiyo ti. Hey, baa bambara domolaa niŋ baa bambara domobaloo ɲinnu te ke noo la. Yaara baato sula maŋ ɲoo kuu loŋ. Hee, bii moo le maŋ kidi kuma niŋ saŋ kuma bo ɲoo to. Niŋ n ko karambaliyaa mu masiiboo ti, n buloo se filiŋ daameŋ ŋa bula jamaa la. Bari karambaliyaa doo bi jee, wallahi, a balafaamoyaa warata. A balafaamoyaa warata. Alhaji Makampaa loŋ de. Moolu ko m maabota. Bari bii, fo n se maŋ maŋ. Ali ŋa n daajikoolu faliŋ, ŋa ke nnu kiliŋ ti. Ɲiŋ kamma la yiriwaa si naa noo ɲaamiŋ, mansakundaa te a bee ke noo la, ŋa i deemaa, ŋa n bulu laa i koto. Muŋ kuu mu ɲiŋ ti? Bari bii to social media, n kijabanta bo la a la. Bii to social media, n kijabanta bo la a la. Bii to Facebook, auzu billahi mina sheytani rajim. Moolu, ali ŋa n daajikoolu faliŋ, wassalam. Alaikum, UDP Youth Action Group naata le ka diyaamu kaŋ doo jaabi, meŋ ye a loŋ Lamin Cham Sukuta, mbaa Lamin Boy, doolu ka a fo a ye Lamin Boy Jola, meŋ bi taa kaŋ independent candidate la. A niŋ Keba ye kacaa meŋ soto Paradise FM bii. M be a lamoyi kaŋ kibaaroolu kono, n naata le ka a la dulaa doolu jaabi. Biriŋ daameŋ Keba ye a ɲininkaa, a ko a ye ko, Honorable Seku Wamaronko le ko, moo mondi ye a loŋ ko, i be UDP kaŋ patiyo ye meŋ londi, i maŋ tara wo kooma, woto ite ɲanta resign la le ka bo UDP. Surtout niŋ ite maarii taata, i ko ite bi taa loo kaŋ independent la. Sekuba Jaaju, Sekuba la wo kuwo wo mu tooɲaa ti, a ye tooɲaa le fo. Ok, bii Lamin Boy, o Lamin Boy Jola, meŋ be Sukuta, doolu ka a fo a ye Lamin Cham. Ate be loo kaŋ independent la, ŋa a la kacaa lamoyi a niŋ Keba Kamara, Paradise FM. A be kumoolu mennu fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye moo wo moo je taa la independent na, a bota UDP le. A la kumoo, a ye wo fo a la kumoo kono. A ko, fulanjaŋ fanaŋ, niŋ i ye a je moolu bi taa kaŋ independent na, daliila le ye a ke. Kaatu kunuŋ, a pareeta ka a la bataalu saata, a ye mennu taki UDP, aniŋ a ye kuwo mennu ke UDP, a be i doolu fo kaŋ, aniŋ a ye katoo meŋ ke nuŋ Sukuta. Bari n naata doroŋ ka a la kumoo jaabi, aduŋ m be Ala daani la kumakaŋ ne futa a ma. Lamin Cham Sukuta, niŋ i bi taa la independent candidate la, taa independent na. Bari niŋ i taata independent na, duniyaa daa wo daa, political history duniyaa kono, politikoo la taarikoo, niŋ patiyo ye meŋ londi, ite be wo patiyo kono, ite maŋ loyal wo ye, woto ite maŋ tara wo patiyo kono. A be le ko, niŋ mansakundaa meŋ naata sii bankoo kaŋ, minteeroolu maŋ loyal wo mansakundaa ɲiŋ ye, mbaa wo ɲaatonkoo ye meŋ be maraloo la, i maŋ loyal bankoo ye, woto wolu maŋ ke foroo ti, i ɲanta i foɲo la i la palaasoo to le. I ɲanta ka bayi le. Politikoo mu wo ti. Niŋ i be UDP, UDP ye meŋ tomboŋ, candidateoo ye a kankulaa ko meŋ be loo la UDP, ite maŋ loo wo kooma, ite taata independent na. Saayiŋ i ka lafi i faŋ kumandi la UDP independent na. Niŋ ŋa ɲiŋ kumoo moyi moo wo moo la campaign tiimoo kono, ite duŋ maŋ tara UDP, i si i paree m be i samba la luwaa to le. Because i te tara noo la UDP kono. Patiyo ye meŋ londi, ite maŋ bula wolu nooma. Ite ye taa independent, saayiŋ i ka naa pare kote ko wo patiyo too use ka i kuŋo mura wo la. Hande m be i waɲakati la aduŋ m be i waaɲaari la le ko suŋ. Wo maŋ ɲaŋ ka ke. Fulanjaŋo, i be Yusufa Caam niŋ Lamin, i be Yusufa Caam la kumoo fo kaŋ ko ali naa tambita melu bee la, aduŋ nta jaŋ na bora je, ite bi taa la independent na. Honorable Yusufa Caam maŋ ite diyaamu noo ka a fo i ko, i foɲo i kana taa independent na, baawo i bee niŋ Yusufa Caam teemoo fo kaŋ ɲaama, ali sutiyaata le. Wo maŋ ite diyaamundi noo ko, i kana taa independent na, loo i faŋ ye. Kana loo i faŋ ye, tari patiyo kooma. A ye a kata puru ite kana loo independent je, ite taata independent bii, ite be radio to i ka a fo, nte niŋ Yusufa Caamu teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. I ye a loŋ, ali la kumoo doolu bi jee, ali ɲanta i hakkili tu la baake le. Kumoo doo bi jee, niŋ i be a fo la radio to, a fo i la miira, a la baa kana moo daa bula je. Ite niŋ Yusufa Caam be, yaara kuwo doolu be kisi kasaari, a be labaŋ na seneyaa la, ali ŋa taa je. Ite niŋ Yusufa Caam be sutiyaariŋ ɲaameŋ. Ali teemoo be ɲaameŋ, ali be diyaariŋ ɲaameŋ. I niŋ i ka a la kumoolu fo, ali tambita daameŋ la je. Wo be palaasoo meŋ to UDP, a ka a faŋ kuma, moolu ka a kumandi meŋ na. Aniŋ a fanaŋ, moolu ye a suutee daameŋ UDP. Saayiŋ, ite be wo palaasoo, ite pare ko i bi taa la independent na UDP je. Honorable Yusufa Caam maŋ ite pakki noo ka a fo i ko, i kana taa independent na. Tari looriŋ patiyo kooma. Fo a ye a fo i ye, fo a maŋ a fo i ye, Ala le ye wo loŋ. I ye a moyi. Saayiŋ ite ko, ite, moo moo bota, moo moo bi taa independent na, a bota UDP le. I la katoo UDP kunuŋ ko i ka meŋ fo. Niŋ i ye buŋo dookuu, i faŋ naata i kimaa laa a la. Joŋ ne be ite jayi la? I ye buŋo meŋ dookuu, i ye a baŋ. Ite faŋ naata i kimaa laa wo la, joŋ ne be ite jayi la? Ali ŋa taa de. Ali la interview niŋ radio to, n ka kumoolu soto jee meŋ ka i safee le ŋa i landi. I saayiŋ n ka luŋ bi naa le. I ko, i la kuma foloo, i ko, ite be UDP, ite le mu UDP la chairmanoo ti Sukuta. I la kuma foloo, i ye wo le fo. Keebaa ko je hani bii, a ye i ɲininkaa, i naata i la kumoo tariyaa falindi, i ko, ite kunuŋ ko, ite le mu, bari saayiŋ ite resignta le. Biriŋ keebaa ko i ko, ba UDP ko le ko, moo moo ndiŋ ye a loŋ ko i taata independent na UDP, ɲanta resign la ka bo UDP, ite duŋ mu UDP la chairmanoo ti Sukuta, wo ke noota ɲaadii le? Fo ite maŋ resign, i naata muru kote ko ite resignta le? Wo waatoo le i ye i la resign, bari first i ka a ye le ko, i maŋ a fo i la kuma foloo kono ko, nte maŋ ke, nte resignta ka bo UDP de. I ko le ko ite le mu UDP la chairmanoo ti Sukuta. Je, UDP la chairmanoo Sukuta. Dindiŋolu naata ka loo ko i be palaasoo ɲini na UDP. Je, ite chairman muumeo maŋ a bula noo dindiŋolu ye. Fo ite kampa i ye taa loo i faŋ ye, i ka lafi i koo kuu la UDP la. Niŋ ŋa wo moyi meŋ daa la, m be samba la luwaa to de. Ka a fo UDP independent. Ŋa a moyi feŋ wo feŋ na m be, because Seeku Baa ye meŋ fo a tooɲaa le mu. Moo moo ndiŋ ye a loŋ ko i be UDP, i maŋ soŋ na alifaa lamba, i maŋ i lamoyi patiyoo la, i la tombondiroo meŋ i ye a ke, i taata caalendiroo la, i maŋ tara UDP kote, i ɲanta resign la le, i ye leetaroo safee, i ye a fo ko, nte bota UDP le fereŋ, ite le ye a loŋ biti i be i kuŋo tiliŋ na mintoo le. Because patiyoo, sanji 22, n niŋ keebaalu be bulariŋ ɲoo nooma. I buka a loŋ jumaa le mu jumaa ti, i be tuuriŋ ɲoo, i be bulariŋ ɲoo kooma, i be ɲoo faasaa kaŋ je. Nte dindiŋo naa patiyoo kono bii, n ka lafi niŋ n ko meŋ caŋ, wo ye ke forcé. Muŋ ne a tinna n te karaŋ noo la n na keebaalu koto? Nte n na saatewo to council, député Abere Fayo. Biriŋ Honorable Bile Tunkara tomboŋ Suuduwol, a bota n na tundoo le kaŋ. N na saatewo to i ye Bere Fayo kaaniŋ doo teema meŋ ye a loŋ ko muŋ te kotoomaa ti. A ko, a lafita loo la UDP la tiketoo la. Bari tombondiroo to i maŋ ate taa, a ko a bi taa independent la. N ko, i kana taa independent, niŋ patiyoo maŋ i tomboŋ, muru i ye taa politikoo la, i ye i la katoo ke. Niŋ i ye a kata saama, i la katoo le be i fintindi la. N ko a ye independent kuwo nte daa maŋ tara wo to. Bii n daa te jee siŋ, aduŋ n te moo faasaa la, hani niŋ i bota baa kiliŋ faa kiliŋ ne. I maŋ tara loyal le UDP ye, i ko ite bi taa independent la, nte te i maarii kooma, aduŋ n te i la kafoo fanaŋ faasaa la. Je, ŋa a kata, ŋa n na feeroo ke, because m bee be saatee kiliŋ na aduŋ n na baadiŋyaa suuta, ŋa n na feeroo bee ke fo a maarii ye a kumoo tuu noo jee. Ŋa saatewo keebaalu kumandi, ŋa moolu kumandi, ka a kata puru a ye independent kuwo ɲiŋ bula. A maŋ naa loo, bee taata loo Bile kooma, ŋa Bile faasaa, Bile kaɲa ite kantoo la. Je, ite be loo kaŋ, ite ka i niŋ Yusufa Caam teemoo fo ɲaameŋ. Yusufa Caam maŋ ite pakki noo ka a fo i ye ko kana taa independent na. Tara looriŋ patiyoo kooma. Fo ite ye taa independent na, jee kisii kasaata baake le. I ye dulaa doo le fo teŋ, daameŋ kisii kasaata baake. Haa, bari ali ŋa taa, a be seneyaa la le. Ko kuu be ŋunur ŋunur la duuma. A bee be labaŋ na le seneyaa la le seet. Lamin Caam, meŋ be Sukuta. M baa Lamin Boy, o Lamin Boy Jola. Niŋ i bi taa la independent na, taa independent na. I be kumoo meŋ bee duŋ kaŋ ɲoo to ka a fo ko UDP a feŋ keta teŋ ne, melu ye a kata kunuŋ feŋ teŋ niŋ teŋ ko. Niŋ patiyoo maŋ ite tomboŋ, i maŋ loyal patiyoo ye. I ye buŋ loo, i ye maccoo parasi, i ye a laa a la. Joŋ ne bi taa ite la wo buŋ loo fo la kote? Haa? Niŋ a kata UDP ye kunuŋ, bii, i maŋ paree ka loyal UDP kooma, i taata independent na, i resignta ka bo UDP. Niŋ i be diyaamu la, hani i maŋ ntelu la UDP la patiyo kooma jee kote. I la kumoo fulanjankaa fanaŋ, doolu ye a miira UDP le be semboo to, UDP te semboo to. Wo kumoo dinkata le, i ye daameŋ fo teŋ. Because UDP bii i la tiloo le be mara kaŋ bankoo kaŋ. Ite loŋ pati baa ti bankoo kaŋ kiliŋ, president meŋ be mararoo la Gambia, a be looriŋ coalitionoo le kooma, bari a bota UDP le. Kaatu niŋ i ye a moyi diŋo be baraka la, saatoo bee be ɲaaboo la a fee le, a faa meŋ ye a wuluu duŋ? A bota ko daameŋ kono duŋ? Niŋ i be diŋo jayi la, ka a fo a barakata, i ka a faa le jayi. Haa, bari Barrow loota bankoo bee teema la, a ko, Ousainou le ye a dundi politikoo to, aduŋ wo le ye a karandi politikoo la. A loota fo ɲaa ko, niŋ i ye moo muta, niŋ i ye Ousainou, i si a soroŋ, i si a lippa, i si a tilimbaliyaa, bari a la londoo, i te wo soroŋ noo la. Haa, a ko niŋ diŋ faata, faa faata, kuu te bo la wo le to. Bari niŋ a la koddaa teeta, diŋolu la dinkuruyaa le mu wo ti. Barrow ye bankoo ɲiniŋ ne la, fo a ye bankoo bondi. Ŋa bankoo taaniŋ kaŋ la. Je, saayiŋ ite ka taa loo social media to i ko, ite niŋ Yusupha Caam le sutiyaata, Cukuta. Saayiŋ meŋ ko a be loo la wo ka ate taa Yusupha Caamuyaa puru ka sii teemoo la ka a baŋ. Ntelu la haaju maŋ tara wo to, wo dulaa to de. Itelu le ye a loŋ i ye meŋ ke ɲoo la. Haa. Bari ite ko, i ko, saayiŋ ite taata independent la, aduŋ i ye moo wo moo je independent na, UDP independent ne mu. Wo kumoo joloŋ, i maŋ ke UDP independent, i maŋ bo UDP. Bari i taata independent. Lamin Caam Sukuta, m be diyaamu kaŋ wo le, meŋ mu Lamin Boy Joolaa ti. I ye a moyi. Niŋ i be loo la independent, taa loo independent. Haa, bari patiyo meŋ ite select, ite maŋ loyal patiyo ye ko, nte le mu chairmanoo ti. Ite a fo forcé ko, est-ce que niŋ ntelu bee naata bankoo kaŋ ko bii forcé, UDP ɲanta dulaa duŋ na m bee bulu? M baŋ niŋ patiyo ye fo ɲoo la? I ye a miira politikoo ka ke noo le baŋ? Politikoo be le ko niŋ mansakundaa meŋ naata a siita, minteeroolu ɲanta loyal la wo maraloo le. Politikoo fanaŋ be wo ɲaa, niŋ ɲaatonkoo le meŋ tomboŋ, patiyo duŋ ɲanta loyal la wo le, niŋ ali maŋ loyal wo ye, ite maarii la pati diyaa, i ye a nakari le. I ɲanta leetaroo faŋ safee la, i resign ka bo patiyo to. Ite le ye a loŋ i bi taa pati meŋ to. Bari ka a fo ko UDP teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, ali ŋa wo kuma siifaalu fo bula. Niŋ UDP maŋ ite tomboŋ, bari ite maŋ tara loo la UDP kooma, i taata independent na, wo mu i la haaju ti. Bari UDP independent, moo wo moo loota independent na. Ɲiŋ waati nte faŋo be kibaari kayitoolu safee la. Star FM, Paradise FM, GRTS, i bee, moo wo moo niŋ taata independent na, i maŋ tara UDP kooma de. Aduŋ niŋ i ye a fo daa wo daa ŋa a muta i daa ko, i mu UDP la independent ti, m be i samba la kiitoo la de. Haa, because biriŋ i resignta, biriŋ i taata independent na, i maŋ ɲaŋ ntelu la patiyo too taa la kote ka i kuŋo muuru a la. Niŋ i ye a ke doroŋ, i ye n na patiyo la saritoolu le soosoo, m be i samba la luwaa to le. M be loo la wo to silaŋ cak ka ɲiŋ dulaa dokoo joloŋ. Ala baraka baake, alu niŋ alu baadiŋ Ibrahima Sarr. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. M baadiŋ Sankalaŋ Marondi Truth moolu bee, aniŋ groupe toomaalu bee, aniŋ Gambia diŋolu bee, kankulaaroo be m bulu jaŋ meŋ ye a loŋ ko, n naata le puru ka a sindi Gambia diŋolu ma, niŋ a ye a tara moo wo moo ye a loŋ ko Gambia diŋo le mu ti, anduŋ i lafita Gambia la ɲaato taa la, walla i la ŋaniyoo bi jee, hani niŋ a ye a tara semboo te i la, bari i si naa noo le, groupoo ɲiŋ bi jee ka a fo meŋ ye Sankalaŋ Maroŋ Development Group, a groupoo ɲiŋ meeta le, anduŋ ka a kata le n ka domandiŋ fayi noo ɲoo kaŋ puru ka a je ko ka a dundi n na bankoo la developmentoo la kuwo to. Kaatu ŋa meŋ je wo to, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia diŋolu, n fanaŋ ɲanta loo dulaa taa la n na bankoo ye ne, meŋ maŋ ke ɲiŋ ti ko meŋ be loo la doroŋ puru ka diyaamu teŋ doroŋ. N ɲanta meŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko n fanaŋ na effortsolu ɲanta ke la ɲiŋ ti ka a je ko koleyaa bundaa doolu be keeriŋ bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu la koleyaa bundaalu le mu, anduŋ i ɲanta bondi la le. Bari ŋa a je ko mansakundaa te a bee ke noo la, fo doolu bi jee banku diŋolu fanaŋ si duŋ wolu la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa kafoo doo yele nuŋ, i ka a fo a ye ko Sankalaŋ Maroŋ Development Group. Wo development groupoo ɲiŋ, n ka mennu bi jaŋ, aniŋ mennu be bantala, n ka m buloo fayi ɲoo kaŋ kari wo kari, aniŋ karifaa wo karifaa, n ka m buloo fayi ɲoo kaŋ puru ka a dundi kuu kuŋ na meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ si ke bankoo la developmentoo ti. Meŋ be ko mbuuru janoolu bi jee le, maanoo la kuwolu be wolu kono le fanaŋ. Feŋ doolu fanaŋ bi jee mennu ye a loŋ ko bankoo la koleyaa bundaalu le mu, ka a je ko baluwo la karoo la puru ka sooneeyandiroo ke noo wolu la. A kodoo ɲiŋ ka taa wo le kunna, n ka a dedaa le, n buka bankoo diŋolu soo a la directly, bari n ka meŋ ke noo doroŋ wo le mu ɲiŋ ti puru ka sooneeyandiroo ke noo a la. Niŋ a ye a tara ko bitikoo doolu ka mbuuroolu waafi dalasi 7 la bii, n be temboo meŋ to, ntolu lafita ɲiŋ na puru ka n na mbuuru kuŋolu waafi dalasi 6 la, walla ka a waafi dalasi 5 la. Niŋ a ye a tara ko maani bootoo be 1000 dalasi 25 bii m be temboo meŋ to, ntolu be lafi la ɲiŋ na puru ka maani bootoo waafi dalasi 1000 dalasi 75 wolu siifaalu la, walla dalasi 1000 na, ka a je ko banku diŋolu si dahaa soto noo, hani niŋ a ye a tara ko ntolu la profitoo be daŋ na 10 dalasi le la, walla a be daŋ na dalasi 5 le la. Kaatu ŋa meŋ je wo le mu ɲiŋ ti ko, banku diŋo bee ka waajiboo le mu puru ka banku diŋolu dahandi. Anduŋ banku diŋo bee ka waajiboo le mu puru ka bankoo ɲiŋ ɲaatonkoolu maakoyi fanaŋ puru bankoo si develop. Kaatu duniyaa daa wo daa niŋ i taata jee, i ye banku wo banku tara a developta, banku diŋolu le participateta, i ye i la naafuloolu bondi, i ye semboolu bondi, puru ka a dundi bankoo ɲiŋ na kuwo to, ka a je bankoo ye ɲaatotaa soto. Woto kafoo ɲiŋ bi jee, ka a fo a ye Sankalaŋ Maroŋ Development Group. Moo wo moo lafita puru ka join jee, i si naa noo forumolu bee kono le, kabiriŋ group 1 fo 4, ka i la nomba ɲiŋ yitandi moolu la puru i ye a join jee, kumakaŋolu meŋ ka fo jee, aniŋ jooroo keeɲaa be ɲaa wo ɲaa ɲaama registrationolu to, aniŋ feŋ wo feŋ, i si kibaaroo soto noo a la meŋ ye a loŋ ko a be seneyaa la set, kabiriŋ Sankalaŋ Maroŋ na development groupoo ɲiŋ to, Sankalaŋ Maroŋ group 1, ka taa fo group 4, aniŋ forum toomaa kotennaalu bee mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ Gambia diŋ wo diŋ, i be ɲiŋ bankoo le kaŋ ba, walla i be ɲiŋ bankoo ye banta, ŋa a bee welcome, anduŋ ŋa a bee kaaɲandi jee fanaŋ, meŋ dunta bii, meŋ dunta saama, moo labaŋo niŋ moo foloo, a bee le kaaɲanta jee. Meŋ bi jee doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, baawo m be diyaamu kaŋ ne n na bankoo la ɲaatotaa, ko m bee be suulariŋ wo le la. Woto janniŋ ka n na bankoo ɲininkaa, i ye muŋ ne ke ntolu ye, ali ntolu ŋa n faŋo ɲininkaa foloo, ŋa muŋ ne ke n na bankoo ye, ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a waajibiyaata, anduŋ a kummaayaata. Kafoo ɲiŋ, moo wo moo lafita puru ka moo contact ka feŋ loŋ jee, i si Sankalaŋ Maroŋ faŋo call noo le, walla i ye Manfariŋ Jadama call, walla i ye Alhaji Jadama call, walla i ye Yankuba call Germany, walla i ye Abi Sise call Spain bankoo kaŋ, walla i ye Jula Kamara call Gambia jaŋ. Feŋ wo feŋ bi jee, i be a kalamuta la, taaranbulu wo taaranbulu bi jee, i be bo la a bee kalama le fanaŋ. Keeɲaa wo keeɲaa ye a loŋ ko m be wo le kuwo to, aniŋ n na hamoo mu meŋ ti, niŋ i niŋ i kacaata, i be a bee bo la i ye ɲoo to. Ɲiŋ ne mu banku dookuwo ti. Woto bankoo diŋolu, ŋa n na daala woosiyoo dii ali bee la, moo wo moo ye a loŋ ko banku diŋ kendoo le mu, anduŋ i lafita bankoo la ɲaatotaa la fanaŋ. Ɲiŋ mu bundaa ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a yele Gambia diŋolu bee ye, puru meŋ si a tinna n na bankoo ɲiŋ ye yiriwaa, a ye ɲaatotaa soto. Ali abaraka baake. Hani saayiŋ, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Lamin Touré, Brikama Dasilame, m muruta naŋ kankulaaroo doroŋ ne mu ka a yitandi moo bee la, moo wo moo be forumoo ɲiŋ to aniŋ forum koteŋ toomaalu bee. Moo wo moo fanaŋ ye ɲiŋ audio soto, i si a jenjeŋ noo forum toomaalu bee teema le. Niŋ a ye a tara ko Gambia diŋ wo Gambia diŋ, i be wakiili la puru ka ŋa Gambia deemaa, aniŋ ka m baadiŋolu deemaa mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo ye banta la. M be a fo la ali ye assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, ali abaraka baake. A sabati dinkiraa to a la dimbaalu kono qalilan. Domandiŋ doroŋ, wo koolaa summa yarhalu, wo koolaa i naata. M be miŋ fo la musukundaa keekundaa. Duniyaa banta, niŋ i ye a fo moolu si i ŋununda. Bari n si a kata, ŋa baadiŋyaa coki. N si a kata, ŋa n na saliwaatoolu ke. N si a kata, ŋa siiɲooyaa sunkuru. Ala subhanahu wa taala ye baadiŋ kuntoolu fo, baadiŋ kuntulaa ti taa la arijana. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal. Alqur'aanoo le ye a fo. Moolu minnu ka feŋ coki, Ala faŋo ye yaamari feŋ miŋ coki, wolu baadiŋyaa juu. Wa yakhshawna rabbahum, i naata ke silannaa ti Maari la. Wa yakhafuna, i be hakkili tuuriŋ silaŋo kamma, su al hisabi, kana taa bula konti bo jawŋolu kono. Aduŋ, kuu luulu, kuu luulu, wo le ka kuu luulu ɲiniŋ hadamadiŋ wo hadamadiŋ bulu. I na diyaamoo soto naŋ wo la. Kuu luulu. I kuŋo jaata baake, musukundaa keekundaa, dindiŋkundaa keebaakundaa. Wo feŋ luuloo, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i ka feŋ luulu, i soolata wolu le bulu. I te i dahaa la, suuta tili, niŋ i maŋ wo muta i buloo la, i te i tu la jee. Wo le muŋ ti, foloo foloo malakal mawt. A be daamiŋ, a be sooraliŋ i niyo le. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ niyo. A te i dahaa la muumee ke. Na maadaama a maŋ i niyo taa. Kiliŋ. Fulanjaŋo, wo le mu ɲiŋ ti ko, kaburuto tumboolu ye daala woosiyo ke Ala ye. Ka a ye Ala subhanahu wa taala, n konkota, anduŋ ite le ko, ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Feŋ wo feŋ niŋ nte le ŋa a daa, ŋa a daa fara ka domoroo ke, a ye sinnoo soto bankoo kaŋ, walla fo sawuni bankoo te, a bee harijee ka bo nte le. Tumboolu ko Ala ye konkoo be n na, Ala ko ali ye sabari. Kaari fulaani, dulaa kaari, toobooriŋ baa, moo kende baa, bari a bi naa la ŋa ate le jaatoo suboo ke ali harijee ti. Innahum yarawnahu ba'ida. Itelu ye a je ko a janfata le, saayiŋ teŋ de, wa narahu, nte Ala la jeeroo, qarib, a sutiyaata. Aduŋ kaburuto tumboolu, alkitaaboolu kisikisi, tumboolu minnu ka hadamadiŋo domo kaburoo kono, tumbu 100 loŋ, ka bo kuŋo to, ka naa sisoo to, ka naa tee to, ka naa sinkonondiŋo to, ɲiŋ tumbu wuli kemoolu ɲinnu le ka moo ɲata kaburoo kono. Wala bankoo ka a fo ko, ite hadamadiŋo, i fele i be timmaa timmaa la n kaŋ, i be jele la, bari i labantulaa bankoo kono. Ite hadamadiŋo, i fele kaakaa la, i ɲinata saayaa la, bari luŋ si sii i si kumbo n kono. Allahu akbar. Baa ɲinoo miirataa ti. Ɲinoo miirataa ti. Silaŋ nak, n be daamiŋ to silaŋ moo bee ɲanta i faŋ maseŋ la Ala ma le. Kaatu moolu buka tuubi fo niŋ saayaa siita. Niŋ i loota siloo kaŋ, hani i maŋ saŋo dulaa ɲininkaa. I be musoolu bee je la, i bee ye i kuŋo biti. Bari fo Ala ko le ko niŋ saŋo siita ŋa n kuŋo biti baŋ? N ka a fo le moolu ka kaŋ fankaŋ. Niŋ n dunta n na saatee kono, ŋa musu luulu je ye i kuŋo biti, n ko inna lillahi. Luŋ doo n bi naa la ŋa musoolu je ye i kuŋo biti, n ko inna lillahi wa inna. Ŋa miŋ samba n na motoo, a ko n sirifo koraa diyaata, n ko a maŋ diyaa, n na saatee ye saŋo le soto. A ko n ɲe ye wo loŋ ɲaadii le, fo i ye téléphone, n ko hani, n ko a ye i maŋ ɲiŋ musoolu le je ye i kuŋo biti? A ko n ɲe sirifo ye erreur baa ke, n ko a ye bisimilla. N loota wo musoo, n ko koraa diyaa, a ko n ɲe a maŋ diyaa, kaari fulaŋ le faa. Ala a fo n ɲe muso, n ka kasankeelaalu bi jaŋ ne, minnu ka kasanke. Musoo, niŋ i be a kasanke la, niŋ i ka kee kasanke ɲaamiŋ, i maŋ kiliŋ. Aduŋ musoo niŋ i ye a ɲiniŋ, niŋ a bi taa keemaayaa, a ka a fo le fo i ye n biti. Ali je juubee. Wo i naata keemaayaa, i ye balaŋ bitoo la. A la awuroo bee be banta. Aduŋ miŋ ka moo yankankati kaburoo kono, kuu dantaŋ. Kuu dantaŋ. Moolu ɲanta i siwo loŋ. Ala batubaliyaa. I kee sookoo ka funti, i buka sara. Aniŋ a fulanjaŋo ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ko miŋ ɲanta funti la i baloo bala, wo ye funti. Bari miŋ maŋ ɲaŋ na funti la, wo maŋ ɲaŋ na funti la. Wo loŋ bulu teeteelu ti, ɲaadaalu aniŋ kuwolu ti. N si hakkiloo tu wo to baake. Rasul sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye kuu dii a la, a maŋ miŋ dii kiilaa, annabiyoŋ toomaalu bee la, aduŋ wo mu wasuraŋ. Jibril alayhi salatu wassalam, ate le naata, a tiita, a tiita, a tiita, a futata dulaa to, a jiita, a ye salijiyo muta. A ko Ala ye, n be rakaa fula salli, sali fasoŋ kiliŋ, moo nene te miŋ ke la daafeŋo kono. Ala ko a ye bisimilla. Jibril loota, a ye rakaa fula doroŋ ne sali. Bari biriŋ a ko Allahu akbar, a loota sanji wuli kiliŋ. A ye a kumbaliŋ muta, a loota sanji wuli kiliŋ. A wulita a loota, a loota sanji wuli kiliŋ. A sujuduta Ala ye, sanji wuli kiliŋ, a maŋ a kuŋ wuli, a muruta a loota koteke, sanji wuli kiliŋ. A rukoota, sanji wuli kiliŋ, a siita, sanji wuli kiliŋ. A sujuduta sanji wuli kiliŋ, a naata muruŋ ka sii ka taayaa ke sanji wuli kiliŋ. A ko, salaamu aleykum. A ko, Ala ye a fo n ɲe baŋ, i la daafeŋ jumaa le nene ke? Ala ko a ye daafeŋ kiliŋ te jee ŋa miŋ daa miŋ ye n ke. A ko, woto i ye a miira n niyo be ke la muŋ ne ti? Ala ko a ye i lamoyi baŋ. Annabiyoŋ labaŋo miŋ bi naa aakhiru zaman. Rakaa fula, a maŋ ke farloo faŋo ti taa. N ŋa i jansa wo le la, wo le fisiyaata n ɲe i la ɲiŋ rakaa fula. ركعتين من الفجر، ركعتين من الفجر خير من الدنيا وما فيها. Rakaa fula i ye wo sali, wo maŋ ke farloo ti de, sunnoo loŋ. Rakaa fula, i ye a sali misiroo ka subaa batu. Kiilaa ko wo le fisiyaata duniyaa niŋ a kono kono feŋo bee ti. Aduŋ moo si bannaayaa ɲaa wo ɲaa, a maŋ duniyaa niŋ a kono kono feŋo bee soto. Noo be miŋ ye fiŋo to, i laata miŋ na naafulutiyaa la, break siloo kaŋ, i ko a ye n fuu mesendoo. Mesendoo doroŋ. Saafuyaa te n bulu. Jumaa le ko a ye moo maŋ soolaa la? Naafuloo loŋ. Woto feŋ te moo bulu, a be Ala le bulu. Bari a ɲiiɲaata niŋ Ala ye feŋ karafa i ma, niŋ i foota a la, a tara i ye a dii nuŋ Ala la subhanahu wa taala. Biriŋ Jibril ye wo fo, Ala ko a ye walla, a ko saayiloo maŋ ntolu la arijanoo be ɲaadii le? A ko a ye ko wo le kiliŋ wo kiliŋ na arijanoo, wo le fisiyaata duniyaa ti siiɲaa fula. Wo le warata duniyaa ti siiɲaa fula. Jibril ko a ye ko n je baŋ ŋa taama baŋ? Ŋa taa i la arijanoo juubee. A ko a ye bisimilla taa. Jibril ye a, kampaŋ 500 le be wolu bala. Kampaŋ 500 mara turundiŋ 500. A ko niŋ Ala ye a kili Muhammad kaŋ, a buka kampaŋolu bee fira, niŋ wo nte niŋ a ye kampaŋo bee fira, a la tariyaa si a tinna a ye duŋ fo tahta sara. A ko a ka dampaŋo tiliŋ ne, niŋ a ye a murundi a si fira. Bari wolu ye a kampaŋo bee le fira. Puru ka taa Ala la joŋ kendoolu, suuta naafilaalu, sadaaboolaalu, minnu ka kuu kendoolu ke, wolu la arijanoo be ɲaadii le, a ko a ka wo le kumpoo bo, Ala ko a ye taa. Jibril tiita sanji wuli kiliŋ, a boyita wulumbaŋo kono, a ko Ala be ɲaa, a ko a ye Ala koota faŋo i maŋ futa jee. Soka Ala. Allahu akbar. Ala koota i maŋ futa jee. Woto Ala ye kayiroo muumee bee dii kiilaa ma ntolu la. A ye a fo, كنتم خير أمة. Woto ŋa a juubee muŋ ne ye wo, meŋ ye n fisiyandi mantoo toomaa ti. Wo loŋ تأمرون بالمعروف. Niŋ n bota wo kaŋ n maŋ fisiyaa feŋ ne ti. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Kiilaa, Ala ko kiilaa ko i la mantoo le fisiyaata mantoolu bee ti. Muŋ ne ye wo dii i la? Wo loŋ niŋ i la annabiyomoo te daamiŋ, niŋ i ye kuma moyi annabiyomoo, wo le ka ke jee annabiyomoo ti, a ye moolu kawandi. Bari bii moolu te kawandoo lamoyi la fo saŋa dulaa. Saŋa dulaa i si kaccaa fo tiloo, moo bee be tek. Bari niŋ i ko i be kawandoo ke la kullii dulaa, moo doo si a je ko i soofta le. Aduŋ ɲiŋ kawandoo loŋ ordonnance o ti. Kaatu niŋ moo bee naata saŋa kenoo to, moo bee be tenkundiŋ. Saayiŋ n lafita miŋ fo la jee doroŋ, wo loŋ ŋa a miira ali ye a fo jaŋ. Wo loŋ juloo ti. Juloo, moo si naafulutiyaa ɲaa wo ɲaa, fo doo si i karafa. Walla fo i si doo taa, i buloo maŋ sii la feŋ baa. Wo domondiŋolu, niŋ ali be furee maakoyi la, ali a maakoyi niŋ wo la. Ka wo kisisi ka a loŋ, aniŋ i ɲanta a dii la jumaa le. Seydina Aliyu, Seydina Umar siita, a ye naafiloo ke kendiŋ kiliŋ ka duwaa a ye, a ka Madina le fita, ka dookuwolu ke, moolu ka feŋolu karafa a ma. Moo bee ko moo kendoo loŋ. Wo le naata baŋ, Umar ye suuta naafiloo ke, a sooroolu bi jee le miŋ niŋ i lafita i la furee loŋ na, i ye fidawo ke a ye, i be a yitandi la le. Umar ye kendiŋo je, a be kuntuŋ kuntuŋ na arijana jimbaŋo la, bari a maŋ duŋ. A ko a ye niŋ Ala keta ɲaadii le? A ko a ye Ala ye n konti boo le, ye n hisaabi, n na kayiroo bee beteyaata. Bari n maŋ n na arijanoo soto hani saayiŋ. A ko a ye muŋ ne ye a tinna i maŋ i la arijanoo soto? A ko a ye saasaa miŋ ye n sii laakira, wandi mesendoo. Ŋa a fo a ma, n ko n ka n na feŋo le kara. N ɲinata n maaseyi, ŋa a sooti laarankuŋo la, kirikiroo ye n maa. N maŋ naa ke kendeyaalaa ti, n faata. Mesenditiyo be laakira, duniyaa, a ka a fo, bari ɲiŋ maarii ye n tooɲaa, a fanaŋ ɲaa te kayiroo je la, Ala ye n na arijanoo soto. Fo mesendoo ye seyi. Baadiŋolu, baadiŋolu, m be atelu le ma de. Mesendoo mu dalasi luulu le ti baŋ? A moo sii de. Niŋ wo ye moo bali i la arijanoo soronta, erreur loŋ. Wo to n na fureelu, kiilaa ye furee seyindi dinaari 4, a maŋ moo soto miŋ be a joo la. A ko kori juloo te a la, dee be keriŋ, kori juloo, a ko a ye dinaari 4 le dono. Saayiŋ jumaa le be a joo la, dee be keriŋ. Jumaa le be a joo la, dee be keriŋ. Kiilaa ko i ye ali la furee felendi. Julu saba wo le te kariŋ noo la laakira, ite furee yankaŋ ka la wo julu saboo la. Bari niŋ a bota wo julu saboo ko, julu wo julu a si dooyaa ɲaa wo ɲaa, niŋ i maŋ a joo furee la yankankatoo. Julu saba. Julu foloo mu muŋ ne ti, moo misilime kendoo banta tubaaranke fureeyaa la. Tuŋaa, wandiyaa. A baadiŋolu maŋ sutiyaa a la. Misilimoolu bee benta, bari moo maŋ soto miŋ si kasanke faanoo saŋ a ye. Kee kiliŋ ye walanteeri, a ye taa juloo yaa, a ko a ye n donto kasanke ɲiŋ meetari nangamu na, puru ŋa naa ɲiŋ n na furee kasanke a la. Wo maarii ye wo ke, wo fanaŋ naata ke saata furee ti, a maŋ naa wo juloo joo. Bari a ye a wuli Ala le kamma aniŋ kiilaa. Wo to Ala ko wo maarii la juloo, nte Ala le be a joosee la. Fulanjaŋo mu muŋ ne ti, taalibe karandiŋo miŋ soolata kitaaboo la, a maŋ kitaaboo soto, moo miŋ walanteerita ka kitaaboo donto Ala ye, kiilaa ye, puru ɲiŋ taalibendiŋo si a la londoo lafaa, kaatu saama a be ke la diinoo baruumaa baa le ti, a ye a ŋaniyi wo le kamma, wo fanaŋ maŋ naa a la juloo joo nuŋ. Fo wo fanaŋ faata, Ala subhanahu wa taala ko ate le be wo la juloo joo la. Julu sabanjaŋo mu jumaa le ti, i niŋ i siiɲoo be siiriŋ. Dimbaayatiyoo loŋ. A daa buloo maŋ a tee deŋ. Sila i naata baluwo donto a ye, Ala ye, kiilaa ye, ka a cika ka a dii wo la. Niŋ i maŋ wo rembourser, a loŋ ko Ala subhanahu wa taala wo le be wo rembourser la. Ɲiŋ koolaa julu wo julu niŋ moo ye a taa, a loŋ ko by force a be joo la le walla furee te kayiroo soto. Wo to m be moo bee kontoŋ na, waatoo fele a taata, n ɲanta diyaamu tambi la bari moo jamaa le be siiriŋ jaŋ, bari n kotomaaɲoolu Pa Haidara Mutar Seriŋ, wolu le ko n si tambi naŋ jaŋ ka naa sii jaŋ ka i batu jaŋ taarinke. I si a je n niŋ moolu si kafu ɲoo kaŋ ka kuwo ke, aduŋ ɲiŋ duwaalu miŋ bee keta jaŋ, ɲiŋ bee be jaabi la le, kaatu Ala la moo kende jamaa le bi jaŋ. Baadiŋ buŋolu bee be sunuriŋ bii, bari sunu kayiramaa loŋ, ɲiŋ taaɲaa, a sooneyaata. Doo bi jee janniŋ a be faa la sanji 7, a be moolu toora kaŋ, bari Ala ye a ke ɲiŋ taaɲaa sooneyaata. Imam Shafi ko, مشيناها خطا ختمت علينا. فمن كتبت له خطا مشاها. فمن كانت منيته بأرض فليس يموت في أرض سواها. Yaara siinfaalu be sumandindi. Kunuŋ ɲiŋ ye funtoo miŋ ke, siinfaa labaŋo miŋ tuta a taata wo le ti. A ɲanta baŋ na jee le fanaŋ to. Bari wo ɲaa wo ɲaa ŋa baadiŋ buŋolu bee tara bendi, bari i maŋ kuu noo. Mansoo ye a la kiitiyo ke. Ate mansoo faŋo ye malakal mawti ɲininkaa, a ko m be i ɲininkaa la kuma fula la, m be n na diyaamoo soto la. Ala ko malakal mawti ye, muna i nene kijoo ye i fara le baa, biriŋ i be niyo bo la? Malakal mawti ko a ye ko siiɲaa kiliŋ. A ko a ye muna i nene bala faata le, biriŋ i be n na joŋ kiliŋ niyo bo la? A ko a ye siiɲaa kiliŋ. N kijoo ye n fara siiɲaa kiliŋ ne, n ka ɲiŋ niiboo miŋ bee ke, kija faroo ye n muta siiɲaa kiliŋ. N ka ɲiŋ niiboo miŋ bee ke, ŋa bala faa soto siiɲaa kiliŋ. Ala ko a ye a saata baŋ ŋa a moyi, Ala duŋ ye a bee loŋ. A ko a ye luŋ kiliŋ, n bala faata musu konomaa kiliŋ ne. A konoo be kuliyaariŋ, a ye teeraŋo cika, a ko a ka taa loo ɲiniŋ na wuloo kono. Jatoolu niŋ soloolu be kuntuŋ kuntuŋ na. Biriŋ a ye a la loo ɲiniŋ fo ka baŋ, a maŋ ɲundirilaa soto. Aduŋ, a be safeeriŋ kitaaboo to, ɲiŋ diŋo miŋ a ye a konomaa, niŋ tiŋo ye a maa, a la niiboo fanaŋ be, wolu le be tembe la. Niiboo niŋ tiŋo, a be wolu fuloolu le samba la ɲoo. Musoo ye a la loo sitoo cikandi fo ka naa futa batakuŋo to. A maŋ loo sitoo tambindi noo, a niŋ loo sitoo ye duuma wale. Tiŋo be a la, niyo be boo kaŋ. A be a siŋolu fayi la. Malakal mawtu ko ŋa ɲiŋ juubee, bulu be a la, m maŋ a keemaa je, ŋa a maraa juubee, m maŋ a baadiŋ je, ŋa a ɲaato juubee, m maŋ siiɲoo kiliŋ je, fo ɲiŋ musoo be ɲiŋ wula kaamaŋ kono, a maŋ timmutalaa soto, a la niyo be bo kaŋ, a ɲaa te a diŋo je la. A ko luŋ ŋa balafaa soto baake. Ala ko a ye tooɲaa. A ko a ye ŋa wo je moyi le, i nene ye wo balafaa kiliŋo saka, a ko a ye saayiŋ i silanta miŋ to le. Niŋ i bo dulaa, a ko mansa kiliŋ noŋ duniyaa kono, mansa toobooriŋ baa. Niŋ a be funti la duniyaa bee le ka bula bula noo. Aduŋ mansa sooneyaariŋ baa. A taamaɲooyaa diyaata baake Mansa Ŋara. A ko bari luŋ miŋ na a ye pareeta puru ka taa, a la donni ka dundirilaa minnu ka a la donni koo duŋ a la. A tara sani kabaŋo ɲiŋ niŋ i ye a duŋ a kuŋo la doroŋ, a niŋ a la niiboo le be kele. N duŋ maŋ lafi tayimoo ye weesi. A taamaɲoolu bee be kontaani, i be podiŋ podiŋ na. I be préparation, doolu be suwo siri la. A ko n dunta wo soojaroolu kono wo le ɲaama. Naafa dunnaa ye naafoo duŋ a la doroŋ mansa ye a kaŋo fayi. Moolu ko muŋ ne ye ɲiŋ noo, muŋ ne ye ɲaa fayi fayi? A ko ite maŋ niŋ ɲinnu ye n je duŋ jaharatan, n be problemoo soto la le. Ala ko a ye ŋa n kali mansayaa la, ŋa n kali n na mansayaa la. Deenaanoo miŋ baa ye a wuluu wuloo kono, i maŋ timmotulaa soto, ŋa wo le kurukuru teŋ bii ŋa mansayaa karafa. Nte loŋ fa'aalun limaa yuriid. Nte le ka kuu ke miŋ diyaata n ye. Woto misilimoolu, niŋ i foota feŋ na moo, i siiɲoo teŋ de, Ala loŋ. Niŋ i ye feŋ soto, i siiɲoo teŋ de, Ala loŋ. Kuu wo kuu niŋ a diyaata, Ala loŋ. Niŋ a kuyaata, Ala loŋ. Niŋ i be diiroo ke la, a dii Ala la. Niŋ i be baliroo ke la, baliroo ke Ala ye, i la misilimeyaa timma. Wa aakhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu aleykum. Bisimilahi, Mustapha Cissé, alhamdulillahi, n ŋa i la kumoo moyi. Bari i ye bundaa baa ɲininkaa teŋ. Importance o fanaŋ be a kuwo to. Kaatuŋ mooyaa loo ɲanta loo la miŋ kaŋ, saafu Ala faŋ ye mooyaa loo miŋ kaŋ. Moolu taata loo a kaŋ wo, i maŋ taa loo a kaŋ, Ala ye mooyaa loo baadiyaa le kaŋ de. Wo ye a loŋ ko importance nafaa baa le be a la. Ala ye mooyaa loo wo le kaŋ de. I ye a loŋ, foloo foloo muŋ mu jaabiroo ti. Mooyaa niŋ malaayikayaa maŋ ke kiliŋ ti de. Malaayika maŋ malaayika wuluu, malaayika faa maŋ teŋ malaayika ti, malaayika baa maŋ teŋ malaayika ti. Malaayika niŋ malaayika maŋ bo baa kiliŋ, malaayika dookoŋ te malaayika ti, malaayika kotoŋ te malaayika ti. Malaayikoolu le palaasoolu warata nak, bari malaayika wo malaayika, i be a fo la a maŋ a fansoŋ kaabiiloolu ti a faŋ ye, wo le mu malaayikoolu buka wuluu. Bari Ala maŋ mooyaa le la siloo londi ɲoo wuluubaliyaa kaŋ. Ala ye mooyaa londi ɲoo wuluwo le kaŋ. Wo wuluwo fanaŋ, Ala ye nasiyoŋolu ke. A maŋ daŋ nasiyoŋ na, a naata naa kaabiiloolu ke. Wo kaabiiloolu fanaŋ kono, a naata naa baadiŋyaa ke wo kono, wo le mu faa kiliŋolu ti, aniŋ baa kiliŋolu, aniŋ dambee kiliŋolu. Ɲiŋ bee muumee la bee tu, Ala buka kuu ke kenseŋ ke, a ye a ke kuu le kamma. Woto baadiŋyaa mu kuu baa le ti. Foloo, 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 n be miŋ fo la wo le mu, janniŋ n ka naa futa baadiŋyaa faŋo ma, mooyaa faŋo. Mooyaa faŋo. Mooyaa faŋo le ɲanta buuɲaa la, mooyaa le faŋo ɲanta hakilitu la. Mooyaa le faŋo ɲanta respect la, hadamadiŋo ɲanta mooyaa le faŋo foloo, foloo respect la. A ɲanta mooyaa le faŋo foloo buuɲaa la. Baawo ate le a daali, wa laqad karramna bani Adama. A ko, wallaahi, nte faŋo ne ye hadamadiŋo buuɲaa. Mooyaa ɲanta buuɲaa la baake, mooyaa ɲanta respect la baake, baake, baake. Janniŋ n ka naa baadiŋyaa faŋo kaŋ. Niŋ i maŋ mooyaa buuɲaa, ko munta i maŋ Ala faŋo buuɲaa, baawo n buka Ala je. N ka a la daafeŋolu le je, aniŋ a la kaabakuwolu n ka wolu le je, wo le ye n laandi Ala la, a ye kiilaalu kii naŋ n kaŋ wo kuwo la. Bari saayiŋ, niŋ i ko Ala buuɲaa, i ka sali, i ko i ka suŋ, i maŋ naa mooyaa faŋo buuɲaa, i maŋ Ala fanaŋ buuɲaa de. Mooyaa duŋ, niŋ i be mooyaa faŋo buuɲaa la, misilimeyaa niŋ kaafiriyaa niŋ moo kendeyaa niŋ moo kuruyaa faŋo bee bondi jee, mooyaa londi. I ye mooyaa buuɲaa. Niŋ i ko i be misilimoolu dammaŋ ne buuɲaa, i ko misilimoolu ti, i be misilimoolu le buuɲaa la, i niŋ duniyaa moolu te a ke noo la, parce que duniyaa bee maŋ ke misilimoo ti, kaafiroolu siyaata misilimoo ti. Niŋ i ko nte be moofiŋyaa dammaŋ ne buuɲaa la, i niŋ moolu te a ke noo la, parce que duniyaa bee maŋ ke moofiŋo ti. Masalan, ite mu nation miŋ ti, i maŋ Kaabunka, wante Fula, wante Pakawunka, ite ko nte be wo fanaŋ ne buuɲaa la, wo i niŋ moolu te a ke noo la. Wo naŋ Ala ye kumoo taa santo. A ko, wa laqad karramna bani Adama. Nte Ala faŋo ne ye hadamadiŋo buuɲaa. A maŋ moo bo moo to kuwo kono. Kaatu Ala le si a noo a ye moolu bee ke noo kiliŋ ti, bari a maŋ wo ke. ولو شاء الله لجعل الناس أمة واحدة. A ko niŋ a diyaata nte Ala ye, n be moolu bee ke la kiliŋ ti, a bee tara diina kiliŋ kaŋ, a bee muta kuu kiliŋ, a bee bula kuu kiliŋ. A ko bari hani, n na kiitiyo maŋ wo ke, wo le mu nte faŋo la laɲiŋ te ɲiŋ na, janniŋ duniyaa be baŋ na moolu be waaliriŋ ne doroŋ. Saayiŋ wo waaliyo ite maŋ a ke, aduŋ i te a bo noo la. Baadiŋyaa mu kuu baa le ti, Mustapha, baadiŋyaa mu kuu baa le ti. Feŋ feŋ ne be a coki kaŋ, Alamaa a tila a ye noorindi a la. Miŋ fanaŋ lafita ka a kuntu, Alamaa kana a kuntu. Alamaa hakili kendoo dii a la, a ye baadiŋyaa coki. Baadiŋo, niŋ i ye i bo ɲoo to saayiŋ, jamaanoo kaakuyaata baake baake, wo maŋ tara fannaa kiliŋ na. Baadiŋo, niŋ i ye i bo ɲoo to, i ye koo dii ɲoo la. Biriŋ baadiŋo pareeta i bo la ɲoo to doroŋ, i ka ɲoo soono juubee. Ala ye moo dadaa a maŋ i timmandi. Ite ka bata i jikoo ma ɲaa wo ɲaa, soŋ be i la muŋ te i baadiŋ doo la. I la wo baadiŋ fanaŋ, i ka bata a jikoo ma ɲaa, i be soŋ je la a la muŋ te doo la. Moo wo moo niŋ soŋ be i la, miŋ ye a loŋ ko mu i la maa daayinoolu ti, miŋ ye a loŋ ko mu ŋeeboolu ti i maarii la kuwo to. I maa moolu si haaɲi noo i ye a fo i ye, wante moolu si malu i maŋ a fo i ye. Bari moo te keeriŋ soŋ te moo miŋ na, fo Ala la kiilaa صلى الله عليه وسلم. Bari moo wo moo soŋ ne be i la. Saayiŋ niŋ n ko n be wo soŋ le bee kisi la baadiŋyaa kono doroŋ, i be a je la baadiŋyaa be tiɲaa la le. Bari moo si fanka ɲiŋ na. Baadiŋyaa kana tiɲaa i la baluwo kono. Kana soŋ baadiŋyaa tiɲaa i bulu. Niŋ baadiŋyaa bi taa tiɲaa la fanaŋ, i kana soŋ a ye suu ite la. Alamaa Ala ye n kiisi a ma. Baadiŋyaa mu kuu baa le ti de. Bari i si moolu je i bo baa kiliŋ faa kiliŋ, i bee daakuntiriŋ ɲoo la. I si moolu je i bo baa kiliŋ faa kiliŋ, i ka saayaa hame ɲoo kamma. I si moolu je i bo baa kiliŋ faa kiliŋ, doo la xeeroo maŋ diyaa doo ye. Bari wo mu kaaba kuu ti. Wo imma a ye ke dankoo ti, miŋ ye a loŋ ko dandilaa te a la. Waranteŋ, wo baadiŋ kono doo maŋ lafi a wululaa faŋo la. Parce que niŋ i niŋ moo bota baa kiliŋ, fo i niŋ a bota faa kiliŋ. I faa be baluuriŋ, a maŋ tara baluuriŋ baŋ? Ite ye i faamaa le wo diŋo je, i buka i faamaa suutee a bala. Woto i maŋ lafi i faa la miŋ ye i wuluu. Wante i niŋ moo be baa kiliŋ, i baa be baluuriŋ, fo i baamaa te baluuriŋ, i baamaa la wo diŋo miŋ a ye a danta a la, i be i wuluu. Ite ɲaa ye wo je, i buka i baamaa suutee a bala. Woto ite maŋ ke diŋ kendoo ti. I maŋ lafi i wululaa fanaŋ la. Niŋ i niŋ moolu be kake la, i si a fo nte baadiŋo ye kuu ke n na, wo saŋarata, baadiŋo ye kuu ke nte la, nte te n sabari dooloo kaŋ. Niŋ a fo a ye mu moo fuuriŋo ti, Ala ye i bo wo to, kiilaa fanaŋ ye i bo wo to de. I ye miŋ ke ite la, i darajata ɲaa wo ɲaa, i maŋ Annabillahi Yusufa sii. I kallankeyaata ɲaa wo ɲaa, i maŋ Annabillahi Yusufa sii. I silata Ala ɲaa, ɲaa wo ɲaa, i maŋ Annabillahi Yusufa sii. I daajikoo beteyaata ɲaa wo ɲaa, i maŋ Annabillahi Yusufa sii. I borita moolu hakkoo ma ɲaa wo ɲaa, i maŋ Annabillahi Yusufa sii. I wuluu ɲaa ɲaata ɲaa wo ɲaa, i maŋ Annabillahi Yusufa sii. Bari wo baadiŋo ye miŋ ke a la, hani miŋ karaŋ, miŋ maŋ karaŋ, bee ka a je teleelu to le aniŋ videolu to, bee ɲaa ka wolu je le. I ka filimoo miŋ jouer, i ye a samba ɲaamiŋ, ka a bondi a faamaa koto, ka a samba wuloo kono, ka taa buutee, kee kanaŋo le denta a la, a faadiŋolu minnu siyaata a ti, kee kanaŋo moo 10, wolu le denta a la. Baawo dinkee 12, Annabi Yakuba ye wolu soto. Dinkee fula ka bo baa kiliŋ faa kiliŋ. Annabi Yusufa niŋ muŋ bota baa kiliŋ, Buniyaminu, wo maŋ maabee jee. Yusufa ye wo buutee, safee moo 10 ne ye buuteeroo ke. Wo moo 10 ne Yusufa buutee, ka denkoo wura la, ka a buutee, ka a buutee, ka a siti ka a fayi koloŋ kono. Ka bere baa fayi a kaŋ koloŋ kono. Wo mu kaaba kuu ti. Ka a bondi jee koteke, moolu naata a tombo koloŋ kono, i ye a sama naŋ, i naata wuloo kono jiibee ko bari ɲiŋ maŋ ke joŋ ti de, ɲiŋ be ɲaamiŋ, ɲiŋ ɲaa fasoŋ be ɲiŋ na joŋ teŋ. I be wo taamaŋ taamaŋ kaŋ, i taata i tili baadiŋ kiliŋ je, i ko ɲiŋ mu jumaa le la moo ti, i ko n na joŋ ne mu ɲiŋ ti, a ka bori n koto le, bari bati ŋa a waafi ali ma, ali ye a samba. I naata Yusufa waafi, i ye a samba ka taa Misira bankoo kaŋ. Mansakee naata a taa ka a samba, musoo ko a be boyi la a kaŋ, baseeroolu janfata, ka a soroŋ kasoo to sanji 7. Wo kasu kono soroŋ bee sunta baadiŋ la jawoyaa le la Yusufa, wo le ye a sii a ma. Niŋ i maŋ a bondi a faamaa koto nuŋ, doomeŋ kasu kono soroŋ doo si sii la a ma. Bari pour ka kumoo sulan, luŋ miŋ na Yusufa la kuwo lankenemata baadiŋolu bee, i moo 11, Yusufa keta mansakee ti, i bee be duuma, a be siiriŋ siraŋo kaŋ. A ko i ye, nte le mu, i ko a ye ite le mu Yusufa ti, a ko i ye haa, nte le mu Yusufa ti. I ko ali ye sawoo londi n bala, a ko i ye hani, ali kana ali faŋ jalayi. Seyitaanoo dunta n niŋ ali teema. Allahu akbar. Ali kana ali faŋ jalayi. A ko jalayi te ali kunna bii. Seyitaani, wo le ye tiɲaaroo ke n niŋ ali teema. A jiibee, a ye baadiŋyaa hakkoo kanta. A ye mooyaa hakkoo kanta. A ye a loŋ ko moo de, a buka tara noo a faŋ bulu, Ala le kiitiyo kaŋ. A ko seyitaanoo, wo le dunta n niŋ ali teema. Bari yanfuta, ali ye muŋ bee ke yanfuta le. A maŋ a daa kuntu i la, a maŋ i bo i to. A ko ali taa ali faamaa kamanaŋ, ali taa n faamaa kamanaŋ, aniŋ ali la musoolu niŋ ali diŋolu, ali bee naa ŋa naa n na mansakundaa kono jaŋ. N be naa baluu ɲaa la, n be baluu kaŋ miŋ na, n be naa baluu wo la. Niŋ ŋa bankoo domo, ali ye a domo, niŋ ŋa jiyo miŋ, ali ye a miŋ, niŋ ŋa keŋo domo, ali ye a domo. N bee ŋa baluu ɲaa kiliŋ to. Maroo ɲiŋ ne mu baadiŋyaa ti. Alkuraanoo ka ɲiŋ senkaŋ miŋ na ntelu ye, a ka a senkaŋ miŋ kamma, fo n se n yaaka wo Yusufa ɲolu la. Ka a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, moo wo moo ndiŋ, i niŋ i be a doŋ koto, kuu si ke noo le muŋ ye a loŋ ko a si i dimiŋ. Bari ite Yusufa siilaa, i be sabari la de. Ala ye miŋ ke Yusufa, a bi naa wo le ke la i maarii fanaŋ ye.